Angin kencang dan hujan lebat menumbangkan pohon berukuran besar di 3 titik. Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD dan sejumlah relawan harus turun tangan meski sedang hujan lebat dan waktu malam hari. Akibat kejadian ini, arus lalu lintas sempat macet akibat pohon berdiameter lebih dari 60 cm itu melintang di tengah jalan. Kejadian pohon tumbang yang pertama terjadi di Jalan Raya Rembang Pamotan, tepatnya sebelah timur Masjid Desa Jabelrejo, Kecamatan Pamotan, Sabtu sore kemarin. Arus lalu lintas macet total, banyak warga yang memilih putar balik agar sampai ke tempat tujuan. Warga dibantu relawan dan pengguna jalan gotong royong membersihkan ranting pohon yang dipotong-potong dengan menggunakan gergaji mesin oleh petugas BPBD. Kejadian pohon roboh yang kedua berada di Desa Tasik Agung. Kali ini ukurannya lebih besar. Proses pemotongan membutuhkan waktu yang agak lama karena pohon yang tumbang menimpa satu bangunan rumah milik warga setempat. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa tersebut, namun proses pemotongan pohon membutuhkan waktu hingga larut malam. Di Jalan Raya Rembang Sumber, tepatnya sebelah timur Desa Grawan, Kecamatan Sumber, juga ada pohon asem tumbang ke tengah jalan. Tetapi tidak sampai menutup jalan, sepeda motor masih dapat melintas. Kepala Pelaksana BPBD Kabupaten Rembang, Sri Jarwati, menjelaskan pihaknya langsung terjun ke lokasi pohon tumbang di 3 titik tersebut telah menerima informasi. Menurutnya, dari serangkaian kejadian itu tidak menimbulkan korban luka maupun korban jiwa.